Pourquoi, dans la masse des beautés possibles, ai-je été sensible à sa beauté? C'est ce que je ne sais plus très bien. Maintenant, quand je vois une femme, je n'arrive plus aussi nettement qu'autrefois à la classer d'emblée dans le clan des élus. Ou celui des réprouvés. Non seulement je n'ai pas la même sûreté de goût, mais je ne vois plus sur quels critères j'ai appuyé mon jugement. En quoi consistait ce quelque chose que toute femme pour m'attirer devait posséder immanquablement et que je décelais du premier coup d'œil. Depuis que je suis marié, je trouve toutes les femmes jolies. Dans leurs occupations les moins inattendues, je leur restitue ce mystère dont je les dépouillais presque toutes jadis. Je suis curieux de leur vie, même si... Elle ne m'apporte rien que je ne sache déjà. Que se serait-il passé si j'avais, il y a 3 ans, rencontré cette jeune femme? Aurait-elle frappé mon attention? Aurais-je pu m'éprendre d'elle? Désirer un enfant d'elle? J'aime la grande ville. La province et les banlieues m'oppressent. Et malgré la cohue et le bruit, je ne rechigne pas à prendre mon bain de foule. J'aime la foule, comme j'aime la mer. Non pour m'y engloutir, m'y fondre, mais pour voguer à sa surface, en écumeur solitaire, docile, en apparence à son rythme, pour mieux reprendre le mien propre, dès que le courant se brise ou s'effrite. Comme la mer, la foule m'est tonique, et favorise mes rêveries. Presque toutes mes pensées me viennent dans la rue, même celles qui concernent mon travail. S'il y a une chose dont je suis incapable maintenant, c'est de faire la cour à une fille. Je ne vois pas du tout ce que je pourrais lui dire. D'ailleurs, je vois aucune raison de lui parler. Je ne veux rien d'elle. Je n'ai aucune proposition à lui faire. Pourtant, je sens que le mariage m'enferme, me cloître. Et j'ai envie de m'évader. La perspective du bonheur tranquille, qui s'ouvre indéfiniment devant moi, m'assombrit. Je me prends à regretter le temps, qui n'est pas si lointain, où je pouvais éprouver moi aussi les affres de l'attente. Je rêve d'une vie Qui ne soit faite que de premiers amours et d'amour durable. Une chanson douce que me chantait ma maman. En suçant mon pouce, elle me versait tendrement. Je veux l'impossible. Je le sais. Je n'envie personne. Et quand je vois des amoureux, je songe moins à moi, à ce que j'étais, qu'à eux-mêmes et à ce qu'ils deviendront. C'est pourquoi j'aime la grande ville. Les gens passent et disparaissent, on ne les voit pas vieillir. Ce qui donne tant de prix à mes yeux au décor de la rue bruxelloise, c'est la présence constante et fugitive de ces femmes croisées à chaque instant et que j'ai la quasi-certitude de ne jamais plus revoir. Il suffit qu'elles soient là. Indifférente et consciente de leur charme. Heureuse de vérifier son efficacité auprès de moi, comme moi je vérifie le mien auprès d'elle, par un accord tacite, sans besoin d'un sourire ou d'un regard, même à peine appuyé. Je ressens profondément leurs attirances, sans être attiré pour autant. Et cela ne m'éloigne pas d'Hélène, bien au contraire. Je me dis que Ces beautés qui passent sont le prolongement nécessaire de la beauté de ma femme. elles l'enrichissent de leur propre beauté, tout en recevant un peu de la sienne en retour. Sa beauté est le garant de la beauté du monde et vice-versa. En étreignant Hélène, j'étreins toutes les femmes. Indifférente, pressée, Hésitante, occupée, accompagnée. Solitaire. Mais d'autre part, il sent que sa vie passe et que d'autres vies se déroulent parallèlement à la sienne. Et il est comme frustré d'être resté étranger à ces vies. Il rêve des femmes qui passent devant la terrasse du café.